Po unë e di që edhe në shtetet ku janë qeverit më të forta, ku janë qeverit më të sukseshme, gjatë qeverisjesh, partit në qeveri humbin e nuk e rrisin përqindja, ta zdam të përkrasve. Mirë po këtu ndodhin gjana edhe që s'kan lidhje me logikën e shëndosh, gjana absurde të cilat të qojnë të mendosh që ndodh. Edhe atër ti duhet të jashtresh vetën këtë pytje, valë shqiptarve aqë u pëlqeu projekti i vetëm, cilin sukses shumë e realizoi Gruevski dhe Ali Ahmeti, e Shkupi 2014. Edhe unë kur e shoh rezultatin e zgjedhjeve, them po, shqiptarve u pëlqen ai projekt, u pëlqen shfytyrimi i Shkupit, u pëlqen deshqiptarizimi i Shkupit. Dhe unë nisem nga parimi që populli im ka të drejtë të pëlqej çfarë të doj, a unë s'kam të drejtë atë ta gjykoj. Mirë po nëse populli im ka të drejtë të gaboj, unë atë të drejtë s'kam. Edhe unë them kështu, që në Maqedoni nuk ka populli parti, po partitë e kanë popullin e vetë, që e kanë bërë listën edhe që apin urdhën o voto o vdis. Edhe kështu që në Maqedoni edhe gjatë ko zgjedhjet i fitoj partia që ka para ma shumë edhe që ka muskujt ma të fort. Edhe nëse kjo do jetë zgjidhja e popullit tim, le ta ketë me fatë, po mu nuk më duhet një zgjidhje e tillë. Mislim dhe ki VMRO DPMN i SDSM imat apsolutno pogrešna politika koga je albansko to prašenje vo Makedonije vo prašenje, so to je što VMRO DPMN je jedna nacionalistička organizacija koja je što barem okolo ta работa sekoš bila na čista, a osobeno s ovaj premijer, znači od ovaj premijer vi ne možete da slušnete reči si ništo dobro za albancite. Međutim, to je golem problemot i vo SDSM. SDSM 20 i poveće godine ne uspeva da izgradi politika koja što će predstavuva jedna druga perspektiva poinakva idnina за албанците во Македонија и за македонците во однос на албанците во Македонија. Фактот што СДСМ исто така се приклучува на вакви глупави договори каде што на локални избори се оди со етнички коалиции, особено што тие етнички коалиции на крајот и губат на изборите бидејќи едноставно математиките се такви. За мене да речеме Кичево е исклучително голема пропуштена шанса. Ако ВМРО ДПМН и ДУИ седат заедно во владата, зошто беше проблем да извадат заеднички кандидат за Кичево, кој би бил албанец? Или кој би бил, ако ми дозволите, турчин, кој би бил ром, кој би бил влав, не е важно, мислам. А потоа да ги направат договорите за еден друг баланс во Советот на Обштината, со една друга перспектива, која што ќе биде перспектива на заедништво, а не перспектива на делење. Македонија, за жал, се уште размислува ни стомакот, се уште размислува со емоции, не размислува ни с главата, не размислува со рациото и се плашам дека овие процеси ќе се продлабочуваат, барем во догледна идина. Ќе треба овдека да настане една промена кај свестен кај луѓето и кај младите генерации за да се свати дека светот веќе е застарено 19 вековно, 20 вековно чувство да се делиме на нации и на етнички припадности. Денеска треба да се делиме на тоа колку сме успешни, кои се нашите шанси да успееме во професиите, како да направиме, зашто да не повеќе пари на чесен начин, за да нашите деца живеат заедно, подобро, на еден подобар начин, а тоа не може да се постигне со делење.